tanto en categoría masculina como en categoría femenina, pueden pasar a hacer la inscripción por secretaría. Les recordamos en el módulo que está enfrente. Ahora acuérdate.